بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 514, dan sapit Fadilatul Ju', vertu de la faim, wa khushunatil aish, et dureté de la vie. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, rapporté par Sayyidina Abdullah ibn Abbas رضي الله عنهما، قال, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاويا. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid pas lanwit, plizier lanwit a swiv, طاويا vedir fin, pa finn manz nanye, finn al dormi vant vid. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid pas plizier lanwit konsekitiv, fin, pa'nn manz nanye, inn al dormi vant vid. وأهله لا يجدون عشاء. E so fami, ahl vedir so fami, savedir tou bann ki otour li, so bann madam, so bann zanfan, so bann dimoun ki depann lor li. Donk, so bann fami, لا يجدون عشاء, zot pa trouv, zot pa gagn dine. Asha vedir dine. Donk, sa manze ki nou manze pou ki aswar nou kapav santi nou bien, nou kapav al dormi, kouma dir, ena enn koze ki dir dormi vant plin. Donk, so bann fami pa finn konn sa pandan plizier zour. Donk, ena labitid ki plizier lanwit konsekitiv, zot pa gagn dine, zot pa manz dine. وكان أكثر خبزهم خبز الشعير. E lamazorite de bann dipin ki zot ti pe manze, sete dipin ki fer avek lorz, kouma nou finn trouve. Dipin ki fer avek lorz, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou trouve dan hadis, zame li finn manz sa dipin rafine ki fer avek bann ingredian rafine la, toultan li finn manz enn dipin ki, nou apel li grosie, e ki fer avek lorz. Donk sa, li rezwenn boukou bann hadis ki nou'nn aprann avan, konsernan lavi, le stil de vi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donk, ankor enn fwa, nou trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lavi, sete lavi enn dimoun mizer. E donk, azordi osi, bann dimoun ki mizer, bann dimoun ki pa pe gagn manze pou manze, pe gagn bann difikilte, alor li pou kone ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn tousala, e finn gagn plis ki sa ankor dan bann difikilte. Prosin hadis, hadis 515. وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه, rapporté par Sayyidina Fadala ibn Ubayd رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى بالناس, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer namaz kom imam devan bann dimoun, يخر رجال من قامتهم في الصلاة من الخصاصة. Ti ena bann dimoun ki zot ti pe tonbe depi dan qiyam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer namaz, ena jamaat, inn diboute, tou dimoun pe dibout dan qiyam, ena inpe dimoun ladan ki ariv zot, zot tonbe. Kifer zot tonbe? من الخصاصة. Depi al-khasasa. Khasasa ki vedir, se الفاقة والجوع الشديد. Al-khasasa vedir dimoun bizin manze, pena manze, e enn lafin extrem. Alor, sa bann sahaba la, telman zot ti pe gagn fin, telman lontan zot pa'nn manze, kan pe dibout dan qiyam, dan namaz, dan jamaat, zot tonbe. وهم أصحاب الصفة. E zot, kisannla sa, se ashabu suffa. Kouma nou kone sa bann dimoun, sa group dimoun ki ti viv, donk, pre kot Masjid Nabawi. E ashabu suffa, donk, nou gagn lokazion lir plizier riwayat konsernan zot, zot fason viv, zot fason manze, abiye, tousala. E zot ti konsakre zot inikman a din. Alor, حتى يقول الأعراب, a tel pwin ki bann Arab inn koumans dir, bann Arab, se bann Bedwin. Se bann dimoun ki res dan badiya, savedir ki pa res dan Madina, ki pa res dan lavil, ki res dan dezer. Zot manier diferan, zot kiltir diferan, kouma mo'nn deza explik zot. Zot bann dimoun enn tipe rist, zot bann dimoun ki ena tigit ledikasion, e bann dimoun ki zot manier ase, nou met li an gime, ase grosie. Donk, a tel pwin ki bann Arab, bann Bedwin dir, هؤلاء مجانين. Sa bann dimoun la, zot inn fou. Majanin, alor, Majnoun, majanin, so singilie, se majnoun. Majnoun, ena de fason nou kapav get li. Ouswa enn dimoun ki fou, savedir so latet pa bon. Ouswa enn dimoun, kan ou get mo la, majnoun, ena jim avek noun ladan. So rasinn se jim, noun avek noun. E lerla nou gagn jinn. Donk, majnoun, li osi enn dimoun ki posede par enn jinn. Donk, finalman, ki fer li vinn perdi latet, kouma dir. Alor, sa bann dimoun la, zot inn perdi latet. Parey kouma nou ti get enn hadis konsernan Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu anhu, telman li ti pe korde, li ti pe rant dan enn leta, petet konvilsif, avek lafin, lafin extrem, kot bann la ti pe met zot lipie lor so lanik, la zot ti pe tir konklizion, be sa li finn fou sa. Donk, koumsa mem, sa bann bedwin la, zot dir, be sa bann la inn fou sa. Kouma dir, enn dimoun, li pe bien dibout dan namaz, enn sel kou, li fer enn kriz, li tonbe, li tonbe par febles, par exanp, bann la dir, be sa inn fou sa. Alor ki zot pa'nn fou, me ena al-khasasa lor zot, ena lafin extrem, ki enn febles terib, ki petet ena perdi konesans, ouswa ena tonbe par febles. E li bon, bann oulama mansione isi, zot souligne ki sa pa ve dir ki sa bann dimoun la, zot inn swazir, zot inn, kouma dir, repous manze, zot inn swazir pou viv enn kalite lavi oster, parey kouma boukou bann, ou trouve bann sadou, bann lezot dimoun fer. Li pa sa ditou. Se tou sinpleman, zot inn prefer din, zot inn prefer khidmat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor enn lavi konfortab. Alor, kan lavi la vinn inkonfortab, lerla zot rant dan sa kalite lextrem la. E enn lot zafer ki bann oulama mansione, ki sa bann dimoun la, donk, zot pa pou al ouver zot labous pou al dimann manze avek dimoun, zot pa pou al tal zot lame pou al dimann manze avek dimoun. Zot prefer res fin, me zame zot pou fer bann aksion koumsa. Seki zot gagne, zot pou manze. E donk, hadis kontigne, فإذا صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف إليهم فقال. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konplet so namaz, jamaat finn fini konplete, انصرف إليهم, li tourn li ver zot, tourn li ver sa bann dimoun ki finn tonbe la, e li dir zot, لو تعلمون ما لكم عند الله تعالى, si zot ti kone ki ena pou zot opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala, ki kantite rekonpans pou donn zot. Allah, ki kantite, ki grad finn elev zot. لأحببتم أن تزدادوا فاقة وحاجة. Zot ti pou kontan ki zot faqa, sa bezwin ki zot ete la, sa difikilte ki zot ete la, sa mank ki zot pe trouve la, ek sa bezwin extrem la, sa haja la, zot ti pou kontan ki sa ogmante ankor. Sa mizer ki zot pe pase la, zot ti pou kontan ki sa kontigne, sa ogmante ankor. Si zot ti kone ki kantite Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve pou zot opre de li. E sa bann dimoun la, zot obzektif se sa, se Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so servis, gagn so konesans e iltimman gagn Allah subhanahu wa ta'ala. Samem zot lobzektif, me selman enn vwal. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ما لا عين رأت. Seki okenn lizie pa'nn trouve. ما لا أذن سمعت. Okenn zorey pa'nn tande. E seki okenn imazinasion dimoun pa'nn kapav imazine. Sa ena opre d'Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kone li. Me bann sahaba, tousala pa finn kone seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kone. Alor, si selman zot ti kone, sa zot lobzektif sa. Si zot ti konn sa, zot ti pou fer plis ankor. E nou osi parey, si nou ti konn boukou bann zafer, si ena bann vwal ki nou pa ti trouve, alor, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadis, nou ti pou riye mwins e nou ti pou plore boukou. E lot hadis ankor mansione, par exanp, bann dimoun ki ti malad, kan bann dimoun pou trouve, bann dimoun ki malad, ki kantite rekonpans zot gagne opre d'Allah, alor zot ti pou dir avek nou, kifer dimoun pa ti pran sizo, ti pran bann zouti, ti tay-tay nou. Zot ti pou prefer sa. Alor, la, ankor enn fwa, nou trouve, nou donn enn sans a lasoufrans, a bann difikilte. Kan ena difikilte, kan ena soufrans, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa les dimoun la koumsa mem. Ena enn zistis ladan. E Allah subhanahu wa ta'ala, li donn sa dimoun la telman ki bann dimoun ki pa dan sa soufrans la, si zot ti kone, alor zot ti pou dir, "Non, me mwa osi, mo ti anvi gagn sa, e plis ki sa ankor." E bann dimoun ki dan soufrans, zot ti pou anvi plis ankor. Definitivman, bann dimoun ki ena sinserite dan zot leker, bann dimoun ki zot bi se Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pa pe rod dunya, zot pe rod Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala lev nou ansam ek sa bann dimoun la. Fer nou gagn kanmem enn tipe zot sabar, sa sinserite ki ena dan zot leker la, sa zefor ki zot pe fer, sa volonte ki zot ena la. Nou pena enn tigit mem sa, petet nou pena. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sabar kan li pe teste nou e ki li fer nou vinn parmi bann dimoun ki sinser, bann dimoun ki li finn aksepte, e ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer lafin ouswa bann lezot anbelisman dan dunya koronp nou, me ki Allah subhanahu wa ta'ala sov nou, pirifie nou e lev nou ansam avek bann ki li finn kontan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.